Selâm aleyküm sayğılı teleseyirciler. Esselâmu aleyküm muhterem dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Tek arzum Vatan programmamız siziñ hızmetiñizde, hoş keldiñiz programmamıza. Bugünki misafirimiz Qırımda nam qazanğan ressam, Qırımtatar ressamlar birliginiñ azası, Rusiye ve Ukraina ressamlar birliginiñ azası Nuri Yakubov. Hoş keldiñiz, Nuri ağa. Hoş keldiñiz, Nuri bey. Nasılsıñız? Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız. Pek, biz çoq, çoq yahşımız, pek yahşımız. Güzel yetip keldiñizmi Güzel yetip eski keldik. Qırımdan? Evet, evet. Pek güzel. Davet ettiğiniz içün çoq memnunım, teşekkür ederim sizge. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Memnuniyet ve teşekkür bizden. Sevgili dostlar, tap Eski Qırımdan çıqıp geldi, sağ olsun. Çoqtan çoq teşekkür etem siziñ adıñızdan da. Men bunı demek isteyim ki, halqa, milletine, vatanına, insaniyete hızmet her kes elinden geldiği qadar ve öz işi, öz meslegi, qabiliyetine köre çeşit hızmet eter. Yeter ki, niyet doğru olsun, hızmet olsun, faydalı olmaq olsun. İşte bizim ağamız da nasıl göz nuru ile, fırçanıñ işte nazikligi ile, bu renklerinen, boyalarnen ve güzel fikri ile böyle güzel-güzel resimler çızıp, halqına, milletine faydalı olmaya çalışıy ve Vatanını dünyaya temsil etmeye çalışıy. İşte çoq da güzel, Alla razı olsun. Birazdan hepsinden tanış olacamız. Tek arzum Vatan programmasınıñ nevbetteki musafiri Qırımda nam qazanğan ressam Nuri Yakubov. İstidatlı ressam 1963 senesi Özbekistandaki Şahrihan şeerinde doğdı. Soñra qorantası Yangiyülge köçti. 1980-nci, 84-nci seneleri Taşkentte Benkov adına ressamlıq oquv yurtunda tasil aldı. 1993-nci senesi ise Surikov adına Moskva devlet akademik ressamlıq institutını bitirdi. Ukraina ressamları birliginiñ azası, Macaristanda keçken ressamlar halqara simpoziumınıñ iştirakçisi oldı. Onıñ şahsiy sergileri Moskva, İstanbul, Kiyev, Aqmescit, Eski Qırım, Kefede keçti. Qırımtatar ressamlar assotsiatsiyasınıñ azası Nuri Yakubov özüni ressam-realist dep saya. Nuri ağa, keliñiz siznen dan da yaqın tanış olayıq. Siziñ temeliñiz, ana-babañız Qırımda nerden ve sürgün nerge oldular? Tarifleñiz bizge. Elbette ki, men anam-babam mında Qırımda doğuldı. Bağçasaray rayonından Markur köyünde anam doğuldı. Babam köyü Küçük Suvençik. O köyden sürgün etildi Özbekistanğa. Anda tüşken soñ olar Şahrihanğa tüştiler. Ondan soñ daa bir-birini tanımay ediler, ana-babam. Aqqurğan köyünde, anda Aqqurğan, Taşkent oblastında tanış oldılar, anda evlendiler. Orada evlenmişler, e? Orada qoranta tiklediler. Niyerde tanış olmuşlar, haberiñiz barmı? Haberim yoq, amma Aqqurğanda çalışqanda, anda-mında. Körüşip, Körüşip. Qoranta tizdi. Evet, bilgen adamlar tanıştırdı olarnı, bir-birlerini kördi, işte, begenip evlendiler. Ondan soñ, işte, olar anda Eki dane, bir day qız, bir day oğul doğuldı Akkurğanda, ondan soñ köçtiler Yangiyülde, Yangiyülge. Yangiyül şeerinde de men doğuldım. Men Men de Yangiyüllüm aslında. Pek yahşı. Evet. Kördiñiz? Bir yerden ekenmiz. Mına, Yangiyülde doğuldım. Anam, anamda, ana-babamda yedi dane evlât bar edi. Maşallah. Amma bugünge qadar Dörtümiz qaldıq, dört dane oğul, eki dane qız bar edi bizde, bir dane daa oğul bar edi. Olar da yaş olğanda. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. İşte mına şimdi dört tane oğul, üç tane qardaşım bar. Ana-babaçı? Ana-baba? Hayatta mı olar? Ana-babam endi hayatta degiller, endi keçildiler. Allah rahmet eylesin. Babam 59 yaşta olğanda vefat, yaş keçildi. Qırımğa köçken soñ qaç ay yaşadı, qaç yarım yıl yaşadı. O ev, mında Qırımnı körip, işte ondan soñ vefat etti. Vefat etti. Allah rahmet eylesin. Anam, anam yaqında endi üç-dört yıl keçti, vefat etti, 85 yaşta. Allah rahmet eylesin, sizlere Rabbim uzun ömürler versin. Evet, olar qolay, qolay hayat yaşamadılar. Hayat yıprattı oları da. İşte, amma işte gene de biz olara duacıyıq ki, Gene gelip vatanı görmüş, nasip olmuş babañıza. Az olsa da, gene de görmüş. Şükürler olsun Rabbime. Şimdi balalığıñız nasıl başladı, nasıl keçti? Biz buna ayt, bunu aytsañız ve bu ressamlığa nasıl geldiñiz? Balalıqtan bu iş başlandımı, bu ilham geldi, işte balalıqtan sevdiñizmi? Buyuruñız. Menim ayatımda böyle vaqialar olıp keçti. İşte, mına, Men hatırlayım, birinci sınıfqa barğanda, barğanım hatırlatayım. Soñ eñ güzel, eñ sevimli bir neme, predmet, Dersimiz. Dersimiz bu risovaniye, çizgi dersi eñ güzel. Men beşler alıp, beşler alıp. Menim de eñ sevgen, evet, dersim buydı. Çünki severdim çizmayı da. Men pek seve edim. Er vaqıt evde de çalışa edim, resim yapıp, anda derste beşler ala edim dersten. Amma bu... Risovaniye ya da resim dersi değil edi zaten. Resim dersi, resim dersi. Öyle değil edi. Menim bar edi alamnıñ qızı, o arhitekturnıy institutta oquğa edi. İ bir kere men kördim, bu keldi biz musafirlikke, qarbasına, menim qarbam, onıñ qarbası işte. Biz musafir olıp kelgen soñ, baqam işte, o ayta, men, kel men seniñ şunday resim yapayım dey qarbağa, qarbağa. Baqsam, mına bu beş daqqada resim azır, betini yaptı. Men de, men de birinci kere kördim işte, öyle bir resim seryoznıy olğanı. Çto bunı mümkün o qadar oqşatmağa adamın. Soñ men Ciddiyeti gördüñiz orada. Ciddiyetni kördim. Ondan soñ birinci fikir mende peyda oldı. Birinci fikir. Mına ressamcılıq bu da zenaat kibi. Böyle vaqıt da keçti. Bir endi sekizinci, doquzıncı sınıfqa kirdim. Endi o zaman başladım daa çoq meraqlanmağa. Evde böyle bir jurnallar bar edi, mına bu qadar işte, men tatam ala edi, bir Rabotnitsa jurnalı bar edi. Onı soñunda er vaqıt bir resimler bar edi, basma resimleri bar edi soñ stranitsalarında. Men onı baqıp pek begenip, onı başladım meraqlanmağa, onı kopiyalarını yapmağa endi. Ondan soñ İşte, akvarel nasıl ola, maslnıy, boyalı, böyle yağlı boya bilmey edim. Akvarelden başladım doquzıncı sınıfta çalışmağa, añlamayım, şu suv qoşmaq kerek, bir şey bilmeyim. Nu, yap, ne qadar bilgi olğan köre, işte, bunı yapıp, kopiyalar yapıp, İşte, endi bir-eki dane peyda oldı resim, böyle balaban vatman. Zaten esas budır da, özü, özü intile insan. Daa öyle işte, protsess böyle kite, soñ baqa, baqsam meni ağam bir dostu bar, onıñ dostu bar, o dostu beraber oqudı mektepte, o jurnalist fakultetiniñ oquy şimdi Taşkentte, o da misafirlikke keldi, baqsa resimler. O. Pek begendi, o da ayta, Sen neçün sen evde oturasıñ, bar andan Oqumağa oqumağa kerek saña, dey, tolçok berdi böyle, inkişaf yaptı maña. Soñ men beklemedim, qaç kün beklemedim de, ekinci künü bardım da qıdırmağa başladım anda şeerde, taptım bir Dom pionerov bar, Tögeregi. tögerekler bar, kirdim anda, resimleri kösterdim, men davet ettiler, kel dediler. Maşallah, çalışayıq beraber. Şimdi başladım anda qatnamağa. Doquzıncı sınıfın ekinci uje bölümi. Men de bitirecem doquzıncı sınıfı. Keldim, anda yaş balalar, episi birinci sınıf, beşinci sınıf, dörtünci, üçünci sınıf. Men eñ büyügi men. Olar menden güzel çalışa, amma men baqsam, men. Men o qadar yapıp olamazım, dep işte men başladım. Öz özüñizge sual beresiz. Tetik oldı, siz içün bir tetik oldı o. Evet, baqsam, yaş balalar menden güzel çalışa. Başladım çoq çalışmağa, evde, anda, mında qatnayım, evde çoq çalışam. Eki-üç ay keçer-keçmez, meni ocam ayta, endi sen er kesni azçıq keçtiñ, dey. Keçtiñ. Keçtiñ, dey, endi. Sen çoq vaqıt Coyma. Coyma, dey. Barıp uçilişe bar, dey. Anda bar uçilişe Taşkentte. Anda Sizge kirmek. yol köstere. Köstere yol maña, uçilişege kirseñ, dey, Evet. yahşı olar saña, dey. Ay, sağ ol. Siziñ çünki seviyeñiz oraya lâyıq, dey de, endi burada coyma vaqıt, dey. Evet. Amma men oña aytam, baqıñ, istemeyim uçilişe, men deyim institutqa isteyim, Moskvağa kirmege. O, toqta, azçıq, aşıqma, başta, Birer-birer basamaq. başta basamaq bunda kerek, soñ anda kitersiñ, dep, meni ögretti. Ögretti. Yol kösterdi Yol kösterdi. Men azırlandım endi. Bile işte, kirmege, hudojestvennoy uçilişe kirmege azırlandım endi. Mına, işte, öyle yaşayış kete, vaqıt kete. Evde, evde de qorantamız bile, ana-baba çalışa. Anam çalışmay, bizni baqa, babam çalışa. İşte, evde asray, neme, hıyar saça edi, bir şeyler. Qoranta baqmaq. Baqmaq içün, işte, bar edi, imkân bar edi meni oqutmağa. Çünki böyle er kesni oqutmağa çare kimsede yoq edi. Çünki para, men de aytam, baba, men kirmege isteyim oqumağa. O ayta, işte, yahşı, dey, nu, bu zenaatnı men körmeyim, dey, bu nasıl sen para qazanacañ, ne yapacañ sen. Ayt, işte, ne olsa da, işte, isteseñ kir, dey, yardım etti maña, işte, ayttı, maña berdi, işte, söz berdi, qol tuttılar. Evet, evde de yaşağanda bilesiz, nasıl duyğular bizde, mına bu. Musafirler kele, er vaqıt musafirler kelgende laflar açıla, er vaqıt. Yani öz. Mına qonşu kelse, qonşular kelse, başqa yerden kelseler, ne, birinci eñ esasiy sözler, esasiy laflar. Mevzu. Mevzu bu. Qırım aqqında ne vaqıt biz qaytacamız, ne vaqıt bizni qaytardıracaqlar, Vetanımıza ruhsat berecekler, er vaqıt bizge bir haber ketire bir adam, anda bir mektüp kimse yazdı Moskvağa, anda haber berdiler, cevap berdiler, bir şeyler olacaq. Er vaqıt duyğular. Hareket halinde öz haberler. Bu de bar edi, işte, ruhsat 70 71-nci senelerde ruhsat berdiler Qırımğa endi qatnamağa. Evet. Anam, babam da İzin endi berildi, başladılar, anda-mında barıp kelip, bizge andan Qırımnı qızılçıq anlatalar, e. ketirip, fındıq ketirip, Ay, bizge ay, ay. al, andan bir şeyler ketirip bizge aşatalar. Menim bellesem, men kim, meselâ, men cennetten, ğaliba, ğaliba cennetten Ay, bu ay, ay, aşlar ay, dep, ay. Evet, o evet. qadar sevip aşap, Meyvaları, o, şeyleri, o ya. qadar duyğular bizde. Vetandan. Vetanda Vetandan. başqa türlü. Er kes ayta, bu qızılçıq Vetandan başqa türlü, mında öyle şey yoq. Ebet, Özbekistanda Er yoq edi vaqıt, öyle. er kes böyle laf ete edi. Soñ başqa bir adamlar musafirler kele edi, şimdi hatırlap olamayım, amma böyle oqumışlı bir neme insanlar, Bilgili bilgili, adam. oqumışlı, böyle galstuklı adamlar, men de ifaqım, men añlamayım, kele, sen, Nuri, dey, ne isteysiñ bu hayatta, ne isteysiñ, ne, seniñ hayallarıñ nasıl? Men deyim, isteyim Özbekistan medeniyetiniñ Sanatını, sanatını seviyesini köter. yüksek derecege kötermege deyim, cevap berem. Aha. O, toqta, dey, aşıqma, dey. Sen, dey, kimsiñ? Sen qırımtatarsıñ, dey. Sen qırımtatar medeniyetini kötermek kereksiñ, dey. Birinci. Birinci. Aha. Men Aqıl birinci. bere öyle. Endi baqıñ, da, Orada yañı, yañı duyğu mende endi aşlandı. Peyda ola. Endi baqıñ, nasıl olacaq bu Qırım medeniyeti? Men mında bilmeyim, Qırım Vatandan körmeyim, uzaq, aha. körmeyim, qana resimler, qana fotolar, bir şey yoq bizde, kitaplar Añlamayım yoq. da andan. Bir şey añlap olamayım, nasıl o, ana cennet kibikmi Qırım, nasıl Qırım? Televizorda köstermeyler, jurnalda yoqtır, Aha, bir şey yoq. doğru. Uzaqmız. Uzaq, amma, Köstermeyler. amma mında peyda oldı mende böyle mesele. O çoq mühim şey söylemişsiz. Evet, evet, doğru. peyda oldı. Başladım işte o aqqında çalışmağa, Ana. çalışmağa. Şimdi burada bir şey demek isteyim, sevgili dostlar. Mına şimdiki añlata ya, heyecanla añlata ya. Orada, a, Vatan, Qırım, Qırımnıñ nasıl olacaq bu? Şimdi bunıñ neticesini birazdan görürsüñiz yani resimlerinde de. Kirmeseñ uçilişege. Men yahşı dedim, işte aldım dokumentler, kettim Taşkentke. Sanat oquv yurtuna. Amma o vaqıtte anam babam Qırımda, kimse maña yardım etmey. Men özüm barıp anda... Ana-babañız o vaqıt Qırıma kelmiş mi? Kelmiş, bir ayğa, bir ayğa kelmiş. Tatilge kelmiş. Evet, evet. Mında dayılar, tizeler mında yaşay ediler, olarğa misafirlikke keldi babam, anam, babalam. Soñ men, baqıñ, bir özüm barıp Taşkentke ekzamenler teşkerem, amma bir problema ola, bir eki qoyalar maña, bir diktantta. Bir diktant, eki qoyalar, amma resimler daa körmediler, daa yapmadım, daa yapmadım. Yani siziñ qabiliyetiñizi bilmediler. İstesem kirmege, men aselet kirecem. Bir şey toqtatmaz meni. İ öyle oldı da, men bu eki, ekiler olsa da, men bu yıl kene de kirdim bu uçilişege. Kirdiñiz. Kene de kirdim. Maşallah. Öyle bir areketler yaptım, çapqaladım, anda-mında bitam... Yollarıñızı taptıñız. Bitam maña yardım etti, o da 80 yaşına qart, oraza tuta, avgust, iyül ayında sıcaq, Taşkentte sıcaq. O da ber, yür, beraber baracamız. Sizge qol tutıp yanıñızda. Ana o ekinci, işte bu tetradnı kösterdik direktorge, o da azçıq ağladı. Men bu torunım, bu men qırım, qırımtatar neme apayım, bu qırım aileden, bu neme, Yardım etiñiz bizim dep. tarihımız böyle, bizge yardım etiñiz. Bu meni baqacaq. Duyğulandırdı yani, duyğulandırdı evet, evet. yani. Ağlattırdı azçıq, ağlattırdı direktornı. Direktor ayttı, aysa men sizge mına şimdi, baqıñ, bu oşibka sayılmay, mına bu bir dane oşibka bar, mümkün saymağa, mümkün saymağa. Öyle bir bar eken öyle oşibka. Öyle bar, bar. Tetradda men de o oşibka yapqanım. Bunı mümkün yap. Evet, añladıq. Doğrulttılar. Doğrulttılar üçke. Soñ dediler, bar evge azırlan, daa bir dane ekzamen bar sende, o ekzamenge şimdi azırlansañ, alsañ dört, sen kirersiñ, üç alsañ kirmezsiñ. Soñ azırlandım o o gece, o aqşam aldım dört. İ o sefer, Öyle de dörtü aldıñız. Aldım, o sefer men kirdim, kirdim uçilişege, diplomnıñ kartina bar edi. Balalar özenge sekriyler böyle, balonlar. Özbekistanda öyle şey çoq edi de. Balonlar bar edi, balonlar böyle sekirip, sekirip, balalar, üç, dört, beş bala, bir danesi rus bala, bir danesi özbek bala, bir danesi tatar bala, böyle betlerini yapıp işte, mejdunarodnıy internatsionalnıy, episi cuvunmağa kiteler işte. Çapa, çapalar. O resimni yapqan soñ, işte maña qoydılar beş s pohvaloy komissiyi, yani beşten çoq, eki dane plüs bar üstünde, añladıñızmı? Yardım ettiler, kâğıt berdiler. Mende bar edi şans, üç kere Leningradda bir yıl qatnap, işte baqıp, çalışıp, Begenmedim. Moskvada, Moskvada dostum oquy edi, o meni çağırdı. Men kettim Moskvağa, Moskovskiy Surikovskiy institutqa birinci kere, birinci... Kirdiñiz. Kirdim, bir kereden, bir kereden kirdim i başladım oqumağa. Qışım yahşı ketti anda, çoq-çoq meraqlı sergiler başladı, anda iştirak etmege. İştirak etmeye başladıñız. Ondan soñ baqıñ nasıl oldı. 93-nci men bitirdim institutı, amma Ondan soñ işte 93-nci senede azalığa kirdim, ana Ukraina azalarına, ressamlar Resim azaları. Anda kirdim. Ondan soñ başladım men icadiy, icadiy. Qaç sergide olduñız, nerelerde olduñız? Baqıñ, mına bu qadar, bu qadar, bu, bugünge qadar 150 dane sergi oldı mende. Maşallah, maşallah. Ayrı sergi, bir on-on beş dane oldı. İ gruppalarnen beraber, beraberlikten qırımtatar ressamları, başqa ressamlarnen beraber qalğanı episi. Qaysı devletlerde oldıñız? Mına, baqıñ, men oldım Vengriyada, Polş, Polşada, Türkiyede oldım. Anda, mında, Özbekistanğa. Şimdi, ağam, burada bir şey aqlıma kele, aileyi, siz ne vaqıt qurdıñız aileyi? Aile biraz keç qaldı, ğaliba. Evet, öyle oldı. Öyle mi oldı? Öyle oldı. Ne içün? Çünki men anda oquğanda. Çoq qızlar bar edi, amma qırımtatar qızlarını anda yoq edi, yoq edi, tapıp olamadım. Amma tapsam evlenecem, amma yoq edi. Kendi qaytqan soñ başladım mında areket etmege, anda mında tanışlarım, anda barıp, mında barıp soraştırıp, bir soraştırdım, bir tanış bilişlerden bar eken bir qız, o amma şimdi Özbekistanda, şimdi kelecek. Bunı başladım beklemege. Bekledim onı yarım yıl. Ondan soñ kelgen soñ men bardım, men bardım evine, baqsam, güzel, bile, yaş, güzel qızçıq, tatarça, ne, maña pek begendiñiz. Maña pek kelişti o qız. Ondan soñ işte azçıq üç-dört kere yürdik, baq, bir-birimizni tanıp. Ondan soñ toy, toylar da oldı. Allah hayırlı eylesin. Nuredin bey, men bellesem, bu aslı da bir örnek olmaq kerek bizim yaşlarımızğa. Şimdi buradan birinci ailesine selam söyleyim, buradan aileñize, yaqınlarıñıza, bütün Eski Qırıma. Mına baqıñız, ailesi, yengemiz de tesettürlü, balalar da, em de oraza da tutaylar dey, namaz da qılaylar deysiñiz ya. Ma, ne güzel nasıl, baqıñız. Çoq da güzel, teşekkürler ağam, güzel añlattıñız, sağ oluñız. Şimdi, sevgili dostlar, bu añlata amma misafirimiz, amma onıñ keliñiz iş, işinden de tanış olayıq. Eski evçikler, soqaqlar, camiler, Nuri Yakubov resimleriniñ baş qaramanlarıdır. Onıñ icadını seyir etkende, sanki keçken asırlarğa dalasıñ. Ressam yaqın kelecek vaqıtta unutılacaq, bütünley ğayıp olacaq güzelden-güzel Vatanımıznıñ bütün köşeçiklerini köstere. Ressam bildirgenine köre, bir yıl içinde o 30 resim yapa bile. Onıñ ilhamı, eski qırımtatar Qırımı. İlhamı da çoqusı Eski Qırımda yerleşe. Böyle fikirge ressam Vatanımızğa qaytqan vaqıt keldi. Özbek Han camisi, bu yerdeki viraneler göñlüne yaqın olğan mevzunı açıqlay edi. Neticede, ressam şu qadimiy şeerde yerleşti ve onı bütün dünyağa tanıttı. Eserleri on memleketteki 40 sergide taqdim olundı. Al-azırda Eski Qırımdaki tarih ve atiqiyat müzeyinde taqdim olunğan sergide ise onıñ qıymetli bir qoranta muqaddesatını tasvir etken resim turmaqta. Nuri Yakubov и я, мы брат и сестра, мы родственники. И на этой картине изображен Куран нашего дедушки. Наш дедушка Хафиз Сейдамет Бедиоглы 1878 года рождения вначале учился в Зынджирлы медресе, а потом до его закрытия работал, преподавал именно в этом медресе. И вот этот Куран, Куран, переживший все тяготы нашего народа, побывав в депортации в 1976 году, он вернулся вместе с нами к нам на родину. Это Куран находится у меня дома. Я его очень берегу, очень чту, потому что по этому Курану когда-то учился и преподавал наш дедушка Хафиз Сейдамет Бедиоглы. Bir vaqıtları ressam davet boyunca Türkiye ve Poloniyada çalıştı. Onıñ resimleri ise bütün dünyağa tarqaldı. Amma ne yerge şu şah eserler ketmese de, özünen bizim tekrarlanmaz Qırımımıznı, onıñ göñlüni alıp kettiler. Bu nedir? Bu menim şahsiy katalogım. İçinde resimler, 50 dane resim bar anda Evet. içinde. Evet. Mına meselâ, güzel-güzel baq, şahsiy katalog. Bu nerde yapıldı? Bunda mı, Qırımda Bu, bu mı? Moskva, Moskvada tanışlarım, bu qırımtatar tanışlarım bar edi Moskvada, basma hanede çalışalar. Bu nedir? Bu da Türkiyede çıqqan katalog. Menim şahsiy resimlerim burada, şahsiy sergi oldı anda. Meselâ, pek böyle çoq. bir. Bu da. Türkiyede auktsionlar olıp keçti, anda sekiz-on dane auktsionda iştirak ettim. Bu da bu katalogın basında, başında menim resimlerim Baqıñız, sevgili bar. dostlar, bu umumiy katalog, başqa ressamların da resimleri var içinde. Amma bu Türkiyede çıqqan bu katalogın ciltine, baş ciltine, soñuna ağamızın işini qoymuşlar, baqıñız. Çoq güzel añlattıñız hayatıñızda böyle Düşünceleriñizi, duyğularıñızı teşekkürler. Programmım soñuna keldi de, bütün halqımıza, ana-babalara ve gençlere ne demek istersiñiz? Yaşlarğa men ne aytmağa isteyim, ögreniñ, ögreniñ, özümizniñ tilimizde laf etmege, dinimizge, camige qatnap, beş kere namaz qılmağa er kesge, yaşlarğa da, büyüklerinde, ana-babalarında er kesge aytmaq isteyim. Çare olsa, hacılıqqa da barmaq kerek. Mına ondan soñ, işte, bu temel olğan soñ, işte, bu temel. Yani diniy ve milliy değerleri bu temeli, bu temeli olğan soñ, bunı ne nasıl ziyat zenaat seçmeye isteseñiz, o güzel olsun, begenseñiz, çalışın, bir derecelerge, işte, köteriliñiz. Sevgili dostlar, huzuruñızda Nuri beye çoqtan-çoq teşekkür etem. Eski Qırımdan buraya qadar gelip biznen güzel böyle bir suhbet yaptığı içün. Er vaqıt işleriñiz oñundan gelsin. Devam, devam, devam. Sizlernen de sağlıqlaşamız. Kelecek programlarımızda körüşmek üzre deyim. Allaha emanet oluñız. Sağlıqnen qalıñız.